Етӗрне районӗнчи прокуратура ӗҫченӗсем паянтан ҫӗнӗ ҫуртра ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Нумаях пулмасть Елчӗк тата Шупашкар районӗсенче прокуратура ҫурчӗсене юсаса ҫӗнетрӗҫ. Тинех Етӗрне районӗнчи саккунлӑха тӗрӗслесе тӑракансемшӗн те кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Кунти прокуратура ҫуртне 1968-мӗш ҫултанпа юсаман. Ҫурт лаптӑкӗ пӗчӗк тата кивӗ пулнӑран ӗҫченсене ҫеҫ мар хӑйсен ыйтӑвӗсемпе килекен халӑха та мелсӗр пулнӑ. Василий Долгов ҫак тытӑмра 46 ҫул ӗҫленӗ. Вӑл республикӑра ултӑ районта ӗҫлесе курнӑ. Вӑл вӑй хунӑ вӑхӑтрах Етӗрнери ҫуртра тӑвӑр пулнине аса илет. Ӗҫтешсемшӗн ҫав тери савӑнать вӑл. Кун пекки пока Чӑваш Республикинче ҫуккӑ. Вот ҫавӑнпа эп Етӗрнере ӗҫлекен прокуратура ӗҫченӗсене ҫак пысӑк ҫитӗнӳпелен ҫӗнӗ помещение ҫав тери тӑрӑшса та ҫав тери пултаруллӑ ӗҫлеме сӗнетӗп. Ҫурта кӗске вӑхӑтра хӑпартнӑ. Ӑна валли федераци бюджетӗнчен 19 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ прокуратура ҫурчӗ пысӑк та хӑтлӑ. Киввинче пӗр пӳлӗмре икӗ-виҫӗ ҫын ларнӑ пулсан, кунта вара кашнин хӑйӗн уйрӑм вырӑн пур. Паянхи пурнӑҫа тивӗҫтерекен условисем кивӗ здани прокуратуринче пулман. Ҫавӑнпа та пире прокуратура работникӗсене питӗ кӑмӑллӑ ҫак ҫӗнӗ зданинче тӑрӑшса ӗҫлеме. Ҫынсен интересӗсене, патшалӑхӑн интересӗсене хӳтӗлеме. Етӗрнере ҫӗнӗ прокуратура ҫурчӗ уҫӑлнӑ ятпа Чӑваш Республикин прокурорӗ Владимир Метелин, шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов тата ытти килнӗ хӑнасем парнесем парса саламларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов.